Kuninzi ubani angaqhayisa ngako ngephondo laseMpuma Koloni. Ingxangxasi ze-Wild Coast zitsala umdla omkhulu kubakhenkethi. Ingxangxasi zetsitsa azikho kude kuyaphi kwidolophu yaseMthatha zingqonge ilali yaseBhengcudi. This river is about 2 waterfalls within the Eastern Cape, and the other one is up in Maclear, the other one is just outside Shobari, where we're going. Then on the other side we've got Tina River, and Tina River has also Tina Falls, which are on the same direction, but they're a little bit further, because when you're in that area, this is Umbu. On the other side of the Tina River and Tsitsa, it's Libote. So during apartheid era, people of this area who are from the area beside Tina, they have to go to Libote, which is just across the river, but they have to take a bus this side and go to do their things up in Libote, because that's where the administration was. Kwindlela eya kwingxangxasi zetsitsa udlula kwiziko lemfundo elinembali. Isikolo esasungulwa imvaba yamawisile iShowberry kwakufunda kuso isiswenye somzabalazo ongasekhoyo umama uWinnie Mandela. Xa ungena esangweni ubona ingxangxasi zetsitsa ze impepho yalomfutho ikuvuselele ngomoya uhlwahlwazayo. Ukubukela ezingxangxasi xa ilanga lisiya kunina yeyona ndlela yokusonga imini. Usagudle iWild Coast le ufikelela elusikisiki apho uye kwingxangxasi zeFraser and Angel. Uhlaza lwalengingqi lulo oluhluthisa inkomo zalapha ezuluhlobo lwenguni. The Nguni cattle, you can say it's part of the emblem of the Wild Coast. Wherever you go, you'll find these cattle. You'll find them on the beach, you'll find them on the roads of the Wild Coast. So they're part of the emblem of the Wild Coast. Kukwakho namasimi eti yasemajola azihektara ezili-800. La masimi akwanceda ukuvula amathuba omsebenzi kubahlali. Amanzi omlambo iMagwa nengxangxasi zaseMagwa anceda uluntu. So we at the Magwa Falls, and then in order for us to get a nice clear view of the fall, this is how we get through. And it is so slippery. People have got nature to entangle with. It's a beautiful province. There's a lot of physical distance if people have to keep that away from everything. And as we've experienced, I mean, this has been the drift. We have launched our tourism month in Hawksburg. This is the hidden gem of the province, and we are here to celebrate that, and we want people to come and enjoy. Indalo enhle yaseMpuma Koloni ngumtsalane kubakhenkethi ukuba bandwendwele eliphondo ukuzibonela ngawabo.